Şandê şima weş bo temaşekerdoxê ercayê ma, ma bi yena ya bernameyê Vîr û Vate ekranê Çarpel Medya de verba şima de yê. Meymanê nê bernameyê mi birêz Doğan, deyîrbaz Doğan Çelîg o. Doğan, ti xêr amê, sarê çiman ser amê. Xêr mendî be abi, wes û war be, sima xêr amê. Belê temaşekerdoxê ercayê, Doğan Dêrsimij o. Çemîşgezek de amo dinya. La esas yanî cuyê ey, heyatê ey hêna zaf Îstanbul de vîyerto. Sego Doğan yanî vano ma ey ra ma vacê nayê ser o sohbet bikerê. La o qijê xo ra muzîk de meşgul o, semedê ko kîye de yanî karê muzîk de meşgul pîlî ey bî, pîlanê ey tembur cînayêne, o zî înan ra kîye de esas muso. La cuwa pê xo no ware de perwerde kerdo. 2014 de Kalan Muzîk ra bi numê Zewt yew album veto. No album de 12 deyîrî, lawikî estî. O cuwa pê 2022 de reyna bi namê Vengê Vayî yew album veto. Nê de zî yanî hancî nizdî 10-12 deyîrî estî. Heme deyîrî xo Doğan bi xo nuştî û bi xo beste kerdî. Yanî her çî aîtî ey o. Ma nayê ser o sohbet bikerê derg û dila. Ewrê 31 aşm o, yanî roja peyîn ya 1925 a, siba yewê aşm o, roja verîne 1926 a, yanî ewro şewê sersal a, bi no munasebet ma serrê şima newî zî pîraz kenî, fîraz kenî, zaf serranê weşan bivînenê, înşallah serra newî heme şarê dinya rê û şarê ma rê zî weşî, serfirazî û azadî û serbestî ana. Ma her serê sal de ma duayî kenî kî welatî ma Kurdistan bindest ra bixelisîyo, azad bo, serbest bo. Ma na hêvîya xo vîn nîkenî, ma reyna hêvî kenî û wazenî kî welatî ma zî sey heme welatanê dinya serbest bo, azad bo. Doğan, ti zî wazenî semê serra newîya çî vajî? Ya, saba her serr ma dilegê xo vanîm tabî, sira xo visnenîme. Saba serra newe çila roştîye vesnenîme. Hem gaxanê ma û hem serra newa. Gaxanî kî bimbarek bo, serfiraz bo. Serra newe kî firaz bo miletê sarê ma, saba miletê sarê ma haştîye bîyaro, raştîye bîyaro, bîno bereketîye bîyaro. Yanî wazenîm ki daha zêde ziwanê xo qeşî bikim, daha zêde xo fikrê xo vazim, daha zêde herdonê xo de, herdê xo de, welatê xo de wext bivêrnîme. Ay, îşte, nay wazon, dilegê mi naw. Ya, saba Belê, spas, spas kena to gaxan ard ma vîr, ma gaxan ser o piçê binêkî sohbet bikerê. Temaşekerdoxê erjayê, ez zî gaxanê şima yo vîyarte fîraz kena, seke Doğan va, yanî nê rojanê kî vîyertî gaxan bi, gaxanê şima zî fîraz kena. Ma gaxan ser o binêkî sohbet bikerê, ma nika yew deyrê Doğan goşdarî bikerê. Ya. Vîdo. Biveşî, biveşî tenê royê to de wî biveşî. Biveşî, biveşî tenê royê to de wî biveşî. Heq û Teala miradê ma bido, pelganê xo de siwa darê. Heq û Teala miradê ma bido, pelganê xo de siwa darê. Heqo to bê comerdine, yarı pisnê xo de wa darê. Way, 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 way. Sen halo, sen qulo, zerrê mi de der bi der o. No sen halo, sen qulo, zerrê mi de der bi der o. Mi zerrîya xo kerd tera, barê zerrê xo ya sare rusnay. Mi zerrîya xo kerd tera, barê zerrê xo ya sare rusnay. Sahî merdan mi rê sahî do, tawa dirê kem vesna. Sahî merdan mi rê sahî do, tawa dirê kem vesna. Heq û Tela miradê ma bido, pelganê xo de tu wadarî. Way, way, way. Way, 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 way. No sen halo, sen qulo, zerrê mi de der bi der o. No sen halo, sen qulo, zerrê mi de der bi der o. Heq û Tela miradê ma bido, pelganê xo tu wadarî. Way, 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 way. Way, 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 way. Belê, spas kena, saet xweş. Belê, Doğan, ma binêkî Gaxan ser o sohbet bikerê. Nika ez zaf cayan de wanena, yanî wina nusnenî kî, ancî wina bernameyanî virazenî kî, seke di Gaxan tena Dêrsim de yeno fîrazkerden. Tenê san şarê ma yê ku xwu ra vanê ma îşte bawerîya ma reya heq a. Tabî no bi giştî sey elewîtî yeno naskerden. Ama şarê Dêrsim vano reya heq seke ez zana. Tena nê fîraz kenî. Halbukî wina nîyo, yanî Gaxan, yanî heme kurd fîraz kenî. Ez bi xwu Çewlîgic a, yanî ma zî tabî kirdî, zazayî ama sunnî, şafî, yanî ma het zî Gaxan yeno fîrazkerden. Qijê xwu de min bi xwu, yanî Gaxan fîraz kerdo, no tîyatra de min bi xwu kay kerdo. Yanî ti zanê îşte kayê Gaxan esto. Ma vanê Kalo Gaxan. Yanî kayê Kalo Gaxan de mi bi xwu kay kerdo. O nuştê min o verîn zî bi namê Kalê Gaxan o. Bi namê Kalê Gaxan mi yew nuşte nuşt. Mi avat radyo de bername viraştêne. Mi radyo de no wend. O cuwa pê zî mi yew rojnameyê kurdan rê şawit bi kirdkî, yanî zazakî. No nuşte ame neşirkerden. Nuştê min o verîn no yo. Yanî ti Gaxan sinî zanî, sinî cuyayî, se vanî no dere? Nika Gaxan, nika seyranê bayramê her kêşê her miletî esto. Ta Afrîka ra hata Ewropa, hatê Guzey ra, hatê Güney ra, her bayram. Nika Gaxan qiskekîna ma de eştî, sima de ke eştî, îşte domanîya ma de ma Gaxan fîraz kerdêne, zaf ma keyf girotêne, kilam orxe vatêne, îşte texlît kerdêne, zaf zuk top kerdêne ma, çe bi çe fetelnêne, hîrê roj, çar roj, ponc roj hên şînî, zanay. Îşte ama 20 serrî revêr bî ez von onca, 20 serrî bî, yanî 2005 bî, 2000 şoya min, şîşnî Ankara, şoya Ankara, 30 serrî zaten fandîya to. Rojêk yew, tabî ez kî domanîya min a mi vîrî, ya ma qe Gaxan nêvirazenî, ma so çay xo vira kerdo nanî ya. Sek şiko de bivîndî yanî, zuqaqonê şiko de bivîndî, dewdik bivîndî aslında. Dewdik çinê bî. Îzanê tepîya îşte ma ju pazar ma Gaxan virast. Wextê ke ma Gaxan virast. Îzanê tepîya amo Îstanbul, Ama hatê Beyoğlu ma îza de heval de qeş kerd, îza de kî ma gaxan, ma gaxan viraşt. Ma va nayê zuqa xo de vila bikeme. Hatê semto ser, hatê şuko ser vila bo sero zanayê. Ma onca ma ard vîrê xo, gaxanê viraşte, gaxan nika îşte, Ramazan, vanê qurban, roşanê Ramazanî, roşanê Qurban Bayramî, roşanê Newroz, îşte, Christmas vanê, emno Christmas vanê serra Newroz, ma kî vanê gaxan. Nika hem hatê Dêrsim de, hem Amed de, hem Siverek de gerek o her ca de gaxan viraştî bo, zanayê. Belê, belê. Yanî, hatê sîyasetê ma ra kî, yanî resmî, han resmî, dest resmî qelema, sosyal medya xo de gaxan firaz kerê. Na raştîya zanayê. Îşte nika gaxan saba ma muhîm o, saba ma muhîm o yanî, o kî roşanê ma o. Belê, yanî nika tabî, yanî wextî Noel, yanî Noelê Ewropa, yanî heme heme yanî heman wext, o seke tu va, yanî ma yo teatra, yê şano, yo kay kay kerdinî, yo benî kal, yo benî vêv, yanî tay benî, bînî, ma vac îşte, hetkarê înan, ma kîyeyan ra çî top kerdinî. O cuwa pê berdinî no kîye de, ma vanî luel şima yê Dêrsimûnî babiko falan, yanî ma wer viraştenî, an jî helaw viraştenî. O pîya, pîyerin pîya werdên se, yanî îmece se kumun. Ewropa de zî Noel de yanî hedîye danî yewbînan, hedîye danî qican, yanî heme heme yanî heman yanî dewre. Na, ma gereka nê çîyanê xo, edetanê xo biramnê. Yanî ewro na dinya ewroyîno seke tu va, ma gerek, yanî niha nê demî, demanê peyînan zaf wext tîyatro yenî, yanî viraştiş û kaykerdiş, no zî baş o. No kay, gaxan merdim, yanî baş bi modern yo çî de kay bikero, vejo sahne falan, no zî zaf zaf baş beno. Zêd keme, zêd kêm beno, yanî nê wextanê peyînan de ma gereka nayê vila bikerê tabî kî. Hem Ewropa de hem hatê welat de zêde kimin yanî. Her çi, Tirkîye de, Kurdistan de her ca de zêde kimin, zanayê. Yanî o roşanê ma o yanî. Ma rê hem zon lazim o, ha? Belê, ez, persê mi estî, persê mi zaf ê, la ma binate de muzîk zî bikerê ki wa mi goşdarê ma, temaşekerdoyê ma eciz nêbî. Yewna yo kilam. Tamam. Kilam vazimo. Nê wa vîdeo ra bido, bacê ma, bacê tu vanê. Tamam. Tamam. Wax wax, wax wax, wax wax. Law, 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 law. Wax wax, wax wax, wax wax. Law, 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 law. Xaynını mekı cedê xo rê. Xaynını mekı wayrê xo rê. Xaynını mekı pîrê xo rê. Xirabo law law xirabo. Xaynını mekı cedê xo rê. Xaynını mekı wayrê xo rê. Xaynını mekı pîrê xo rê. Xirabo law law xirabo. Ax de bime bime, aspere astore qirî, mendime vera vayî de, vila bime şime. Ax de bime bime, aspere astore qirî, mendime vera vayî de, vila bime şime, vila bime şime, bime şime, bime şime. gonîya îsan xêr bîyaro. Wax wax. Wax wax. Wax wax. Law, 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 law. Wax wax. Wax wax. Wax wax. Law, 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 law. Loqme Xizirî wî danay. Koreme jardir serê xinay. Loqme Xizirî wî danay. Koreme jardir serê xinay. Weke kuta teng jivena. Xirabo law law xirabo. Loqme Xizirî wî danay. Koreme jarde serê xinay. Weke kuta teng jivena. Xirabo law law xirabo. Belê, saet xweş. Belê Doğan, ti Çemîş Gezek ra yî, yanî Kurdistan heme rengin o, Dêrsim rengin o, Çemîş Gezek belkî binêna rengin o. Semedê ko hem tede Tirk estî, hem yanî Kurmancî Sunî zî estî, ez texmîn kena. Û Kurmanc estî û yanî Kirmanc estî, Kird estî. Yanî şima Dêrsim de Kurmanca ra vanî Kirdas. Kirdas. Yanî Kurmanca ra vanî Kirdas. Yanî Kirdas estî û Kirmanc estî. Ti yanî kamcayî Çemîş Gezek de bî pîl, dewê şima tenê Kirmanc a, sinî yo atmosfer de yo, çî ti bî pîl yeno tu vîr o çand ra û kultur ra û ti zaf tama qij bî ti şî Îstanbul. Tu sinî heta nika yanî no ziwanê xwu qorî kerdo, tu wina baş yanî kirmanckî zanî û eşkenê kirmanc kilaman vajî? Nika tarîxê Çemîş Gezek zaf hîra o. Zaf kulturê xo zaf zengin o, Çemîş Gezek. Ama ma hatê tay miletê ma ya da qurmê ma serê Çemîş Gezek zêde nêfindetê. Îşte serê Pulur de findetê, serê Mazgirt de findetê, sabê îşte merkez Mamekî de findetê, îşte Bingol, Varto, nîzaf ama serê Çemîş Gezek zêde nêfindetê. Aslında tarîx Çemîş Gezek der o. Tarîxê Dêrsim Çemîş Gezek daha zêde o. Yanî tarîh, wextê xo vîra mekirê, wextê Osmanlîyan de, yanî yo îdarê Çemîş Gezek, îdare Çemîş Gezek de û bi namê, yanî uca ra zî vanî Kurdistan, yanî Çemîş Gezek ra vanî, vajîyeno, Kurdistan vajîyeno. Hem ma de Kurmancî qeşî kenê, hem kî Kirmanckî, hurmîna kî estê. Belê. Yanî hem Kurmancê Sunî estê, hem Kurmancê Alevî estê. Kurmancê. Jû Kirmanckî qesî kenê. Ma dewa ma tede Kirmanckî qesî kenê yanî. Dewa ma yanî xeylê dew estê Kirmanckî, Zazakî qesî kenê. Îşte uza de amo dîna, pîyê mi kî, rehmetlî pîyê mi kî vatêne, vatêne, nusne kerdêne. Ma xo de mi qet tirkî qeş nêkerdêne, pêro kirmanckî qeş kerdêne domanîya xo de. Îstanbul de kî amê, onca ma kirmanckî qeş kerdêne. Ma xo ya qet tirkî qeş nêkerdêne ma, hurmîna. Zaf baş o. Ya. No muhîm o, no zaf muhîm o tabî. Ya, ya, ay ra xeylê zaf faydê xo mi birî. Ya, tabî, ez xo ra yo pîl mi kilam, xirabo mirabo perperî mi viraştî. Ay zere tî mi fam kerd ke no ma û pîyê mi hên, yanî destur do. Yanî destûr do îşte na raa ma ya, nay bizanê, hên kerd. Zanê, o fam kerdna yanî. Îşte Îstanbul de bir, yanî domanî mi Dêrsim, domanîya mi tay Dêrsim de vêrd, hatta 15 serrî bî, 15 serrî bîyo. A wext vecîyo uza ra îşte. Mekteb qedîya, serrê kên mando ez vecîyo. Zanay, vecîyo. Mektebo siftin yanî. Belê. Îşte amayım Îstanbul, Îstanbul de kî ma onca tay çeşît, tay ma emin meslek viraşt ama muzîk juanê ma qibleya mi bî. Yanî ti esas muzîk ser o xebitîyayî? Ya, tabî, sifte çeşît tay meslek estbî ama hemen hemen tamam muzîk o. Pekî tu tambur cinayne, tu çi wext ra, tu ten kam hacetan cinenî? Ez mi tembur cinitêne. Peynî kî mi gîtar muso, gîtarê mi cinitêne. Gîtarî kî musno, ay kî cinitêne. Îza ra tepîya mi enstrumana xo viraşt. Yanî na enstrumana ke ha verarê to da, namê enay çi yo, çinayir bena, çi wext ra esta, kam viraşta? Namê nî Vengdem o. Vengdem, Zazakî veng, zanay ti, Vengdem. Vengê demî. Yanî o Vengdem o. No mi viraşto, tasarimê min o. Îşte zaf enstrumano hewl o. Ustayna xo mi be xo kerd. Tay heval mi şu atolye de gurîyo. Îlk serifinde, ama şu namê mi viraşt, îşte namê xo Vengdem o. Zazakî, Kirmanckî. Nika nîzimi. Pekî, yanî ma vacî, tenê vengî tambur dano, gîtar, cumbiş, yanî. Ayta de hem tembur o, no hîrê telî. Ayta de zorluk hem gîtar o esto, akustîk. Hem klasîk, hem laf da, hem perdesiz gîtar, hem tembur. Bas, bas bağlama var. Hem ke o esto, se çîyo naneno. Tay kî caz esto werte de. Akorê xo est. Pekî, ma vac, produksîyonê nê esto, yanî de teberê to de no nê hacetî şoxulneno? Çito yanî, mi fam nêkerd. Hanî produksîyonê ey esto, yanî no hacet yeno viraşten û teberê to, bê to ço nê hacetî şoxulneno? Eka no mi viraşto, nî ra jû daha virazono. No saba mi zaf rind bî, nî de mi tay kemî dî, yanî saba xo ez zono, vengê xo nas kono. Nika î mi tamam kerd, newe vecino, o îşte îza ra tepîya tay em kenî fabrîkasyon. Yanî vanê serî ya, dima dim. Ama waşt ez ay vajî, yanî serî inî, fabrîkasyon inî. Ya, ya, ey de hona wextê xo esto. Hona wextê Beno û vejeno pîyase, yanî pîyase de yeno roten. Ta pîyase de roten, yanî hona tay wext xo esto ama pîyase de roten. Bira, yanî no, emino ke mi viraşt, tasa noyî viraşt, mi va tamam o da. Nika îşte tay emina xo esto, îşte saba pantetî ma gerek bigurîm ser o. Îşte konseptê xo belî yo. Nika îşte îta ra tepîya na serrî kî sene pantete mi vecîyo. Îta ra tepîya kî em kenîm, fabrîkasyon vecîyo. Belê. Yanî helbet fermî patentê ey genî, yanî patentê to yo. Patent nîbî, tabî. Belê. Zaf baş o, spas, yanî zaf baş o. To tebrîk kena. Nika binê ma rê yew kilam vaco zehmet, wa goşdarê temaşekerdoxê ma bivînî. Ez meftunê cemalat yo, morenî canî fanî tîyay. Bi to manenî canî çîno, delmastê royên tîyay. Bi to manê canî çîno, delmastê royên tîyay. Banenî canî fanî tîyay, ez erxatenî canî yo. To desa umrê min ay, ez kaşingê mîyanê tîyo barîyo. Kaşingê mîyanê tîyo barîyo. Banenî canî fanî tîyay, Ezer xetenî barî yo. Ko desa umrê min ayî. Ez kaşimge mîyanê tîyo barî yo. Kaşimge mîyanê tîyo barî yo. Bê derdê xo to rê vacî. Mi sawata vilên tîyay. Ez budalayê tîyo feqîr o. Sila dilegên tîyay. Sila dilegên tîyay. To sewla sanê min ay. Şaranî canên tîyay. Seveno rîyê to reyna bivênî. Tîja min na cema sanî tî. Tîja min na cema sanî tîyay. To sewla sanê min ay. Şaranî canên tîyay. Seveno rîyê to reyna bivênî. Tîja min na cema sanî tîyay. Tîja min na cema sanî tîyay. Belê, saet weş. Belê, zaf. Yanî enteresan, ma îta ra no hacetê to zî da sinasnayîş. Ya. Înşallah ti muşterî zî vînenî bi ridê, bi sayê no bernameyê ra. Sayê, tab, sayê. Zaf baş beno. Seba kulturê ma ke çîyo hewl o. Belê. Seba pratîka muzîkî, seba enstrûmantel, seba, yanî dîna de no qebul keno da, seba no temsîlkarê ma. Yanî jû enstrûmanê kirmancî ke esto. Belê, belê. Enstrûman namê xo kirmancî yo, zana. Na dîna de tek a, ya vengo dem tek o yanî. Jû kî mi viraşto namê xo Çetar o, o kî Çeder o. Ha, o sinîn o? O kî zobî, o kî Çetar o, namê kî Çetar o. Belê. Ya. Baş. Ya. Pekî, yanî ti, yanî çi wext ra ona profesyonelî muzîk kenî? Mi binê behsê albumanê to kerd ama ti wazenê binê behs bikir. Tu nê album sinî ardî werte, çi wext ra ti profesyonelî kên? Yanî ti, qal û beste to va ê min ê, yanî no qal û beste sinî yenî werte? Nika Îstanbul de mi xeylê besteyê xo viraştî, xeylê qesey viraştî. Îşte Xirabo, Perperik, Zewtî, na pêro mi viraştî. Hona ke 20 serrî de bîyo, mi, hona ke 20 serrî bîyo, mi emine viraştî. Îna o arşîvê mi de estê, kirmanckî. Îna mi qe nêwandê, hona findetî. Yanî 2004 de albumê min o Zewt vecîya. Belê. Zewt vecîya. Îza de pêro de qesey peyda îşte, mi viraşto. 2022 de kî Kilamê Vayî vecîyay. Îna têde qesey qeydayê min ê. Belê. 2024 de kî Leyarê Kurmancî, single. Belê. A ke anonîm a, se kilama, eke omra 100 serr revir vatê, hatê Îran de. Belê. Leyarê ma ay viraşti, single tek viraşti. Îşte hona ke na waxtî kî îşte mi vîstenê viraşti, vîstenê kilamê mi da hona estê qesey qeydayê min ê. Tay îşte dorme ra topkerdayene estê, hatê Dêrsim, Varto, îşte Amed, zawn ra tay arşîv hanî gurîne. Ama destê de, na waxt destê ma vîstenê kilamê mi estê yanî. Belê. Pekî tu qet kilamî anonîm nivatî, kilamana anonîm nivanî? Hata nika ma album de qe kilam anonîm nêvato, album de. Têde qesey qeydayê min ê. Sahne de? Sahne de kî, sahne de vono, rê rê vono. Ya, gegane gegane vono ya. Belê tu, yanî muzîk ser o perwerde bî yan tu xwu bi xwu perwerde kerd? Mi xwu bi xwu perwerde kerdo. Yanî tu yo konservatuar, mekteb, kursan îşî. Tek mektebo siftin qedit, o ki zor bela. Belê. Yanî mi de lîse kitaba çin o. Pekî to, yanî sinî amê no fikrî ki no, nê aletî virazî, yanî no sinî bi? Nika qiskekîn de tay qafa mi ki nanî bi, qiskek domanî mi kenî bi yanî. Mi radyo kerdê xirabî za tepîya viraştêne. Zan rever kerdê xirabî, îzana tepîya viraştê îşte. Pîyê mi ki amêne, qarînê birayê mi rê. O vat o virazeno, tu pêro xelat kena zaten. O vat baba o pêro xelat keno, ne o virazeno vat. Ama ez xelat ko zaten virazeno. Tam mi tembur membur henî xo bi xo ma akord kerdên, zinitêne, tarzê mi ki zobî bî yanî. Domanî mi kenî bi. Domanî tarzê mi zobîn bi, zana. Belê. Zana tepîya, eke amo Îstanbul, gos na dina muzîkî ser, dina seba kulturonê yîbînî, miletê jubînî. Mi zaf muzîkanî gos na ser. Îşte klasîk muzîk, opera, rock, caz, reggae. Xeylê hîn ki mi gos na ser. Ama tembur mi gîtar zinitêne xo îkna nêkerdêne. Mi rê kêm amêne yanî. Ruhê mi mird nêbîn yanî. No, yanî tembur zinî, her kes zino. Tamam, gîtarî ki her kes zino. Ama pêdik ya mi gîtar sino ki tay klasîk gîtar zinit, mi onca akorê xo viraştî ser gîtar, klasîk gîtar de. Mi tarzê xo yê sera perde de kilamê xo vatî. Ser perde no de gurîyo, ser perda temburono de perda gîtar belî yo da, îşte kapasîte belî yo, na, hende na akorê estê, çiqa zanay bizana akorê xo nîyo, zanay. Ama eser mi seke o ki mi rê kêm yeno. Xeylê nanê qafa mi de, em de ser em de fetîlîya. Ez wertê qafa mi de, vîrê mi de hênî fetîlîya. Ez gerek mi enstrûman virajî. Yanî hênî rê ez sera hîrê çar roj, ponc roj nêvecîne. Ser o gurîne yanî. Ser kilamo de kenîyo, ser enstrûman de kenîyo. Qe nêvecîn teber. Her çi erzaqê xo gêno, xo zerre. Îşte bestanê xo virazeno. Mesela, hananî wertê pesel o tepîya hênî mi remeno. Urzon ra gos non ser, mi kotî se kerdo. Yanî muzîka mi kotî xete esta, kotî raşte esta, notê xo kenê. A uza ra tepîya rozê usto ra mi tembur, ana lele waxtî bî. Yanî hona tîce nêvecîya zanay. Waxtê lele ver de, hatê lele ser de, mi gîtar girot pêro, tel mel pêro visnay mi. Mi visnay, zanay. Mi gîtar, tel temurîk pêro visnay. Ana nîsto ro sêr kono. Ama vat nika çi piranî. Tepîya mi îşte, îca telê mi îşte, telê gîtaro akustîk, îşte perdesiz gîtar, îşte tembur. Mi xor xor kila emin viraşt. Konseptê bi xo serê no de denay kerd. Janê ma denay çik bî? Ceribna. Ceribna. Se Yilmaz abi ki va, ceribna, xo vira meke. Ceribna ya. Mi serê enstrûmanê to de ceribna kerd. Îza ra tepîya mi ju qayît, di qayît de mi îno tayê cinit. Îşte îza mi seke wes beno, rind beno. Serê têlo de gurîyo, îza ra tepîya şo mi emrê xo viraşt, serê xete de plan kerd. Planê xo mi est serê xete, xete de ser gurîyo, kamcî vengeno, vengê demê mi çik o, vengê zerrê mi çik o. Îza ra tepîya, îşte hîn aman vîr, mi va ne enstrûman virajî, şo atolye, atolye ser gurîyo, vat zaf zor o, çiyo qetîno. Mi va virazonê, qe emin me, hevalê xo rê mi va. Ez no dereq de wazena çî persî, ma cuwa verî cu yew kilamê to goşdarî bikerê. Cuwa pê ez wazena çî persî no dereq de. Nika yo rayna yew kilam. Ya, kilam vazim nika. Ax de Heqo, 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 dina to rê tometa. Ax de Heqo, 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 dina to rê tometa. Ewro mi rê roza Kerbela wa, xurînda mi binê herdî ya. Ewro mi rê roza Kerbela wa, xurînda mi binê herdî ya. Bezatê mi na sar bî, bê mirad bî, dalê fîdanî bî, Bezatê mi naçar bî, bê mirad bî, darê fîdanî bî. Lê la la la, o zulimo ke bezatê mi rê kerdî, merdayna, merdayna nanî nêdî. Adrê dezalî zulumê xo ra war kerd, vat Heqo, varisê xo ma vernîme ser. Adrê dezalî zulumê xo ra war kerd, vat Heqo, varisê xo ma vernîme ser. Weznê decî ya bifetelî, ca bi ca xo biveşnî, kila xo de xo bikişî. Weznê decî ya bifetelî, ca bi ca xo biveşnî, kila xo de xo bikişî. Bezatê mi naçar bî, bê mirad bî, darê fîdanî bî. Bezatê mi naçar bî, bê mirad bî, lizgê fîdanî bî. Lê la la la, o zulumo ke bezatê mi rê kerdî, merdayna, merdayna nanî nêdî. Belê, saet xweş. No şima Dêrsim de vanî Firik Dede, wina nîyo? Ya, pî Firik, ya, Firik Dede. Belê, wazenî nay ser o binî malumat bide. Kam o no, çira hende yeno heskerden Dêrsim de? Nika Pîr Firik, Firik Dede, dewrê Semaliz o. Pîrê ma o. Belê. Ya, pîrê ma o, ama yanî ra Alevînî zanay pîr, murşid, rayber ser o. Belê. Hemin dana. Cemaatê xo, kilamê xo, huquqê xo, raa xo ser pîr, murşid û rayber û talibê xo ser de. Belê. Huquqê xo esto. Belê. Yanî Pîr Firikî na mesele zaf muhîm o cayê der o. 38 de pêro apê xo, dayika xo, îşte her kes kisenê. Belê. Hên vanê ke, hên ma rê hên vat ke, yanî Seyîd Riza Pîr Firik ra zaf hes keno. Dijdî, dijdî, siro kutê mağara, xo darenê wê, Firik Dede hemin kilama Kureso zî rê vano. Ay cino vano tabî. Belê. Yanî mi qe Firik Dede nas nêkerd. Ez Îstanbul de bî. Xo vazo ama na mesele ki nêzanenî yanî. Yanî ti ki zana yanî tay rê rê, hemin ma hananî weşîya ma tay kotî sono, xelat sono. Belê. Ay ra hemin ki tay wextê mi tay depresyona vêrt, tay zaf kotî bîyo yanî zanay. Yanî banê mi ki çinê bî, teber de mani, zuqaqon de mani, uca de kun ra, îşte vêsan mani, têsan mani ama nêson cayê. Ama xeylê hevalê mi estê, wes war be tedî kî. Evet. Ama o ema wext hênî bî yanî, zaf tewertî bî, hananî, çito vacî yanî, xo fetelîn yanî, hen to vacî yanî, ez xo fetelîn yanî. Îşte siro ki ana hatê Beyoğlu de jü se kafe de hon ra sono. Herkes zano ke sono, kavanê ez son çi, çi çino ke, ser kotîye. Siro ser salon hon ra sono, ser mason de hon ra sono yanî. Ama yanî nêmê pese bi usto ra, ana xetê mi dî, xeta gazeteya qame. Belê. Jü kî lamba tay hay ke vesena, o van miseke fotoğrafê Firik Dede o emin yo. Lazê xo Bezatî ya. Fotoğrafo qic. Îşte, belê. Amê eminî de tay bas, hênî qesey keno, nusin keno uza de. 12 Eylül vanê ya. Nerê. 12 Eylül payîzî de. Mi hîn dî ya, mi va no senî dezo ya, no senî fotograf mi va ya. Fotograf yanî, fotograf ha. Îşte ama eynî fotograf ro mi sê kerd, temburê mi kî, ju temburê mi eştbi lewe de. Hanî, yanî, hatê pey ra tay şikîyay ve. Zana? O tembur girot, yanî î fotograf ro sê kon na Bezat virazo. Va, von yanî. Sankî ju mi rê vato, ana vaze. Te na kilama vaze. Ama yanî, ma kilam viraşt ama zu dez est zerrê mi. Ya zaf bervo yanî. Ya mi vat şo nenî ço na kilam na nêbena ya, ma senî qeyda ya. Neyse mi va, ya, bî roza bîne hona mi sê kerd ka kilam vono. Îza ra tepîya ma heval ro tel kerd, ma no Bezat Firik tede kam o? Hato vaze de. Ya, ma nanî o tenezem va ez nas nêkono. Ya ma na senî, no senî zulm o ya, ma ya. Ma îşte ma a waxt ma Bezatî viraşt. Îza ra tepîya album vecîya. Îşte îza ra tepîya ke ez daha mesela muso, mi qeşe kerd, her zada mi mesela Firikê Bezatî qeşe kerde. A kilam hênî vecî yanî. Yanî hesew de wextê bêkeşî de vecî. Yanî kilam zaf deza, îşte Bezat Firik vesnê, ona ke şo Trabzon de waneno. Sono lîse hona 17 serrî yo. Em de Dêrsim de kisenê, erzenê wertê wadirê ningonê xo birnenê a waxt de, 12 Eylül de. Îşte, asma peyîn de, payîz de. Hênî ve zulma kisenê yanî. Zana, îşte Firik de ki o vazix ra sono keno, sê keno Bezat çin o. Qesî nêkeno. Ne o keno xo ro ser ona, nî qesî keno yanî. Ta ke mi na kilam îşte sok hona ke nêşo remetîya xo çê vato. Vato ma hata nika seba Bezatî nêşkî qesey vacî, çî nusnî kerî. Eke ru ju vecino, seba yê çî vano, ci rê ser nay. Îza ra tepîya, yanî 40 ser tepîya lazê xo Alî ama lewa mi. Ma jûbîn da naskerdenî. Vat ti kot ra nay zanena mi? Ma qez nêzon. Ne sima nas ke, ne sima nas kon. Ma jûbîn nêdîyo, ya vat îşte mesela ma yanî. Îza ra tepîya ma îşte viraşt, hênî zaf dezo. Kilo, zanay. Belê, belê. Yanî mi çi heyf ke şarî ma zaf zulm, zaf derd, zaf cefa ant. Yanî hunermendî sey şima zî bi nê kilaman înan anî ziwan, yanî benî wesîle ke însanê ma yê winayîn nêrî vîrkerden, yanî her wext. Aslında Seyîdxan abi, ma se kerdo, ma ay ferq kerd ki pî mi kalikê mi kêm bî. Mesela kalikê mi berdêne, ma kor a şîyîne, pîro, ta Çemîşkazer katê Xozatî. Ma pey a şîyîne. Ji qirbana, ji ki mi va kalikê xo ya. Kalikê mi 100 serrî de şî rametîya xo yanî. Hona ki hananê 80 serrî de bî, hala ma muhabet kerdêne. Kora ma şîyîne, xo rê muhabet kerdêne. Îkisi pîro de mi verdêne peyser amêne. Ma îşte peyde peyde mi fam kerd. Ha, ray. Ama yanî sto vacî ma na kilam viraşta ez nayê muso. Bezatî ve Firikîye vecay serê hêrdî oca. Vecay arş û alem. Belê. Îşte ra heqî, ra heqîqetî, ra heqî nawa yanî. Zanay. Ma, yanî ki heqî, yanî ra yî heqîqetî gosonê ma rê vato ki nay xo vira mekerê. Belê, belê. Vecîya serê zaf muhîm o. Ya, zaf muhîm. Yanî yo çi, cinî Arjantîn bî ez texmîn kena, semedê domananê xo ya, xo, yanî çi vira, çalakî viraştenê, xo cumartesi anneleri vanî Tirkîye de, dayê şemî, ê Arjantîn dayê yewşeme bî ez texmîn kena, pazar anneleri vatêne. Yo qalê înan vatêne esta, vanê xo vîrakerdiş îhanet o. Îhanet o. Xo vîrakerdiş. Yanî, o rid ra merdim ganî çirey, yanî cefa ku, zulm ku amo şarî ey ser, şarî ma ser xo vîra mekiro. Ya, hem nika hatê tam mordem ma tay, miletê ma hewl ama hatê ra kî, yanî xo vîra kerdo, siyasetê ma kî xo vîra kerdî yanî. Suro ma, belê, şair. Ma Bezat, kilama Bezat mi viraşt, zira tepîya Pulur de seba Bezat Firik Kültür Merkezi nayê ro. Seba kulturî zana. Namê Bezat nayê ro yanî. Belê. Xo hunermend, deyîrbaz, roştvîr, yanî ma vacî, rayîr mîyajnenî cemaat. Gereka rayîr bimîyajnî cemaat û siyaset. Yanî roştvîr û hunermend gereka rayîr bimîyajnî siyaset, elbette. Belê, nika, yanî cuwa ver to behsê nê, na hacet kerd, çî ame mi vîr. Yanî ti zanî, mektebê Frankfurt esto, felsefe de zaf muhîm o. Tene hinek vanî post-Marksîst ra, yanî Tayê çî rexne kerdî. Bi namê endustrîya kultur, yo felsef, yo çî înan esto, teorî înan esto. Adorno wina yo kitab nuşto. Yanî o kapîtalîzm de, yanî na dinya ma modern de her çî ho zerê qaliban do, yanî her çî amo qalib kerden. Hollywood de yo sahnê sînema çend sanîye de anceno, belli yo. Her kes fîlmanê xo gorê ney anceno. Yanî mesela Tirkîye de Nurî Ceylan esto. Yanî gorê nê qalîbê nêxebitêno. O ra wexto cuwa ver tira vatene fîlmê yenî zaf hêdî yî, aksîyon çin yo falan. O muzîk de zî nota estê. Hewt notayî çî yê yanî. Yanî teberê nê notayan de yanî yo çî nibeno vano. Gerçî yanî ti bi nê usulî xwu yanî vecîyayî teberê nê notayan. Ancî merdim yanî yo muzîsyen eşkeno vecîyo teberê nê notayan, teberê nê notayan de çî virazo. Nika nay zanîm ke ta sifti ra net, key ke yanî însan amo dîna, îza ra net, melodî însan de ama, melodîye, muzîk ama, rîtîm amo, zanayê. Ay ra hata nika ma, hanî kilamê verênî cayan de serê kemeran de nusî kerdê findetê, îşte sok dans kenê, rûtal kenê findetê, ay ra muzîk zaf muhîm o. Yanî ti sonay dersa her çî kenay, dersa muzîk kenay. Ama hafiza zobî ya. Aqil zobî yo yanî. Aqil a bero, hafiza a bero ki însan ay xo vira mekero. Îşte hatê ma de çay çi xeta bî? Xeta ma, xeta sîyasetê ma, kirmancî, zonê kirmancî zêde nêdî. Yanî ta bebo ki, bebo ki, mebo ki nêbeno yanî. Mebo ki taba nêbeno. Hênî, ma tixê xo hênî bizanayê. Yanî kay no janê herdê ma, no janê miletê ma, no janê darê bêrî yo. No zanê têrî turî yo yanî. Çay xo vira bikero serê bî yanî. Ma weşîya xo hata nika serê kalkê mi, ma mi, pîrmonê ma, domanê ma seba nîyo canê xo do yanî. Pêro qatlîam bîyo. Yanî ay ra ez muzîk zaf muhîm vono. Yanî virna, hatta yanî von virna kirmancî, virna zazakî ke akerê yanî. Akerê yanî. Her zerre akerê yanî. Mektebon de akerê, konseron de akerê, festîvalon de akerê, televîzyon de akerê, akerê yanî. Yanî tek seba, ez seba xo nêvon, seba kirmancîya xo, zazakîya xo vono yanî. Muhîm o yanî. Ama seke ziwanê bîn zêde vîn nêbeno yanî. Ez ay zono ki îngilizkî vîn nêbeno, îşte nêzon tirkî vîn nêbeno, nêzon kamcî ca, o jan vîn nêbeno. Ama kirmanckî, zazakî emin nêro yanî. Tengî der o yanî. Belê. Yanî helbet nê ziwanî ki yo statuyê înan esto, nê ziwanî ki ziwanê dewletanê, ê ziwan vîn nibinê. Lakî yo ziwanî ku sê ziwanî ma yo statuyê ey çin yo, yanî ziwan yo dewlet nîyo, her wext o talukê vînbîyayîş do. Albumê ke ma viraştê, Seyîdxan abi, album ma viraştê, nay înan ki ma, yanî çîyo henên viraşto ki ta dîna de kotî cineno, cino so bicino, zaf muzîkê kalitelî ma viraştê ha. Yanî ju Afrîkalî, ju Cezayîrlî, ju Fransız, ju Amerîkalî goş ser no, avan nam îta de muzîk esta. Ma çî henên viraştê zanay. Ama hatê ma de zêde ma nas nêkerdî. Seke ma milet sokak ma nas ken, sîyasetê ma ma nas nêkerd zêde. Yanî ya îşte kilam berz o, îşte nêzon çi bo, ya îşte hay nêbena. Hay nêbena. Birayê mi ya, hay nîya yanî. Ya. Belê. Yanî belê, ma nika wen bemi çi? Yanî tu muzîk xwu sinî tarîf kenî, tu sinî yo muzîk virazenî? Yanî wexto derheqê muzîk ti to de yeno nuşten, yan zî qiso kerden, vanî îşte blues, caz kerdo tîyaman. Yanî ti nê sentez sinî eşkenî tarîf bikî, sinî ma rê? Yanî tu sinî yo sentez viraşto? Na perskerdo rind bî, yanî na persa tu rind bî. Ez namê xo etnik folk müzik vona. Etnik folk müzik. Kirmanckî etnik folk müzik. O ma qesa key vate, siro ke albuma Zewte vecîya 2004 de, a wext gazetecî mi de qesey kerde, yanî no tarz nameyê çik o, mi va etnik folk. Etnik folk müzik, yanî hem kokê min ê, hem kokê xo ra nêvêşîyo, hem kî kokê muzîka dîna ra kî nêvêşîyo. Yanî kokê xo ra enwar, seba serê ziwanê xo de kilamanê xo, muzîkonê xo virazon, ama emine kî karmayê etnik folk müzik esto dîna de. Îşte blues o, caz o, reggae o, tayê kî hem ê ma, hem kî blues, caz, reggae ra, hata serkî sono yanî. Muzîka tarzê xo hênî yo, ez etnîk folk vono. Etnîk folk muzîk. Îza ra tepîya tay kut lîteratur, na vatena mi, tay kut lîteratur yanî. Belê. Baş o. Belê, tu heme, tu kilam tu nuştî. Pekî tu xo sey şaîr jî hesibnenî, yanî tu ona şîîr zî nusenî, an tu tenê semedê kilamana qalan nusenî? Ez şîîro ke tay, yanî şino xo virazon, helbestonê xo, çê mi de estê deftera mi de virazon, kinalî findetî, nika planê mi tay emin o, hîra o, xeylê waxt o serê gurîne yanî. Ez nika to, yanî, tay peşik fetilin, tabî, tay na, mi eminê xo, fikrê xo erza de va, ez nika ser opera, kirmanckî opera muzîkal de gurîne. Muzîkal o, opera senfonî. Evet. Ser ney xeylê waxt o ser ney de gurîno. Jû kî di senaryoyê mi estê, serê juanê ma de fîlm. Namê xo kî mi der o, qesê eminê mi der o, di fîlm estê. Jû kî îşte vono, serê juanê xo de jû kî kitab, roman. Nika eminê mi pêro bingê no mi de esto. Îşte, Yanî projeyê tu ney yanî, nê projeyê tu? Tu projeyê min ê. Evet. Ya na, nîna îşte, îşte, wexto ke virê mi de, virnîya mi de ro, hên tayê vila kerdo ke îşte revir nî albuma xo, albuma mi ona esta îşte, o ser o muzîkal opera de gurîne, serê senfonî de gurîne ke miletê biyarê teyarê, mesrefê xo zaf o. Îşte konserê xo Ankara de, Amed de, Palo de, Bingol de, Dersim de, Siverek de, Batman de, Îzmir de, Ankara de, senfonî virajî, senfonîya Kirmancî. Namê xo kî bi findeto, xeylê waxt. Evet. Yanî ayna ke tay serê de gurîne, îşte wextê mi hem kitabê xo, îşte emin esto. Veten Nas Yayınlar, Nas Yayınlar. Belê, belê, na. Ya, Mehmetî va, ya. Ek Mehmetî rê de silamanê xo biroşne. Selam, zaf selam Mehmet abi. Mehmet abi vat ya to kitabı sekere va, sekene bi ke ma rê vaze ma to ra mesref nêgînî. Mesref matbaa nêgînî. Kitabê xo nêvaze. Tabii, elbet nika weşanxaneyê ma jî destek bidî ma. Gerçî yanî halê înan zî hal nîyo, rewşê înan zî baş nîyo. Ama qesa xo zaf, yanî zaf bîyo sa zanay. Yanî na, ana tengî de ay onca mi rê vat yanî, ma rê vatî, mordemê nanîn kî hestê, zanay. Îşte ma Belê, belê, belê. Kek Mehmet Gül na weşanxaneyê Nas yo kitab mi zî neşir kerd. Deyrê Çewlîgî. Bi namê Deyrê Çewlîgî yo kitab mi zî neşir kerd. Ez ci rê spas kena. Belê. Ti nika, ti pekî mesela şîîr nusenî, heta nika tu qet kovaran rê şawitî, ti kovara Vate zanî, yanî taqîb kenî, sinî vînenî xebata kovara Vate? Vate dergîsî rê vanay, Vate. Belê. Ya, î, eminê, so ke, ya, xeylê Vate em dergî mi de esta, î kalî pir de mi estê, çê mi de. Belê. Pir taqîb kerdî, yanî key vêco nêzon, yanî çiqa reqem emin estê, Vate dergîsî, dergî re, de çik tay mi xo ra kerdo, zanay dergî von, dergî von, tay çik Ma vanî kovar. Tay vanî pêserox, la ma vanî kovar. Kovara Vate tedê mi de estê, xeylê sa eminê xo reqem xo de estê yanî. Çê mi de pêro, yanî zê arşîv vinete yanî, tek o nîyo. Çila, Çila eştî bî. Belê, belê, Çila, Çila, Çila zî bî, tabî. Îna kî mi de esta. Edebîyat bî. Ya edebîyat, îna kî mi de estê. Belê. Yanî muhîm, zaf çîyo muhîm. Yanî to de tabî wendiş û nuştişê kirdkî problem nîyo, tu yanî nusenî û winenî tabî. Ya tabî peyde peyde tay gramer musayîme. A waxt ma nêzanîme îşte, peyde peyde îşte ona ke, ona, ez ona ke gramer musono yanî, ona ke serê juan de gurun yanî. Mesela Yılmaz abi der o îta nika, Yılmaz abi, Yılmaz îta der o. Nika îra kî tay se kono, çiqa çî ma da vîndî bîyo şîyo ya ma ra. Yanî îşte onca qeydê xo gênê, onca notonê xo gênê, zanay. Ayrı, ama her çik nêşkînê biresînê, zanay. Ya, nika muzîk ser o daha zaf hez findonî. Zerî gurînî, zanê muzîk mi rê lazim a, yanî pir ma rê pir lazim a, îşte hatire kî tay kêmîya ma be esta, qusur se mekerê yanî. Gostanê ma tay qusur se mekerê. Ti nika amê Ewropa, Almanya de. Yanî îta konserê to estê, eger îta konserê to estê, ti eşkenî, yanî, vajî kamca de konserê to estê, mesela temaşekerdoxê ma bizanê. Vallahi, îna ke gos nanê ma ser, nika jû konserê mi verd, nika na serra newe de von, bir zaman de konser plan kerî. Îşte, yanî, hevalê ke bizanê, ez nika asmê Almanya der o. Eke destpera nêna, destpera xo yena cayê de ma rê ca venê konser, konser virazê vanê, ma kî zaf benîm sa. Yanî ez asmê îta de findeno, eke asmê de, îşte na asmê de hona adres belî nîyo ama wazon ke di-hîrê konserî virajî yanî. Belê. Belê, zaf spas kena. Ma hêdî hêdî amê peynî bernameyî. Ma bi yew kilamê to bername qedinenî ama nika ra ma eşkenî xatir biwazê. Wazenî qala xo ya peyîn vace, ma hêdî hêdî xatir biwazê temaşekerdoxan. Sima kî wes war be, sima no firsat da ma, ma kilamê xo anîm, muhabetê xo kenîm, îşte derdê xo rê derman fetelînîme. Na seba mi, seba ma zaf qîmetin a. Ayra wes war be, îşte onca serra newe Gaxanê seba miletê ma, sarê ma pêro fîraz bo onca. Belê. Zaf zaf spas kena to rê. Tu ma nişikna ewro roja, roja peyênê serra û ma serra newîya, her kes ewro kar û barê ey esto, xo amade keno semedê fîrazkerdişê sernewîya. Ti amê, ti ma nişikna, ti amê bernameyî, zaf spas kena. Temaşekerdoxê erjayî, ma rayna amê peynî bernameyê Vîr û Vate. Ez rayna serra şima newî fîraz kena. Înşallah 2026, seke mi va, ma rê aştî, azadî, serbestî û weşî û serfîrazî bîyaro. Heme embazanê kî bi komenteranê xo paşta ma ci rê spas kena, teknîk rê, yanî Newroz rê spas kena. Bimanên weşîye de heta bernameyo bîn. Şandê şima weş bo. Wes û war be. Qaytê xo be. Ez meftunê cemalat, ma rê nîzanî fanî tîyay. Beto manî nîzanî çîno, delmastê royem tîyay. Beto manê zanî çîno, delmastê royem tîyay. Vanê nîzanî fanî tîyay. Ez irxatî nîpanî o. So desam remnay. Ez kaşim ge mîyanê tîyo barî o. Kaşim ge mîyanê tîyo barî yo. Vanê nîzanî fanî tîyay. Ez irxatî nîpanî yo. So desam remnay. Ez kaşim ge mîyanê tîyo barî yo. Kaşim ge mîyanê tîyo barî yo. Ê derdê xo to rê vacî, qisaweta vilem tîyayî. Ez budalayê tîyo feqîr o, çila dilegê mi tîyayî. Çila dilegê mi tîyayî. To sewla sanê min ay, jaranî canê mi tîyayî. Sebeno rûyê to reyna bivênî, tîca min a cemasanî tîyayî. Tîca min a cemasanî tîyayî. To sewla sanê min, jaranî reyna bivenî. Tîca min a cema sanî tîyay. Tîca min a cema sanî tîyay.